Tibrasarono jotona puilano khulumkha ani kaisa koimongkha iko hamya nogo babu jibiyo kalai thangjak hwnkhe aboni bagui kisa nukjaknai nangkhaisini media person no belai no amai manjak phaina bagui belai no hambai marwkha khulumkha ani post office hwnkhe kendrai sora branch hwnkhe Binang Thakurpara hwnkhe tei kaisa division hwnkhe Jongpui-Jola hwnkhe ang kaisa koimong ma khlaikha chini Tibrasa khaganang lukurokno nukjaknai nangui thangkha tamoni hingmala abo saya tongoi bo chukliya laisi chukliya Sochi Mohan Debroma ang nogo tei kebo tebo kwrwi ang khoroksa chuchuksi babu rugi klai thangkha tabo rakhang jwngjalo khlaijak tamoni hingmala lukurokno chubachu ma sankha ani babu je Durga Puja ni saldo swkang klai thangmani rugi bohongni bemar manjagui hingkhe silcharo tlang thangkha tlang thangui rangni bepar wngui tubui aro operation rok khlaimali operation khlaina nango hwnwi hingkhe tubui jibiyo khiklai rwui jibili boti ma khlaikha ta boti khlaina aro operation choli thangkha tabukhe bohok tui kaisa kariui khiri tonkha yang tui hingkhe abo boni bohongni tab bejal abo operation khlaimai bising bising yakho kaisa rifur bo mayo kaphra operation khlaimani hingkhe tabuk ta kaisa ophai paradise tongkho ophai ni babu tongro ba abo bohongni town abo borok tisi sayako ro rifur chung mayakho ta rifur kaisa lahai tongoni sata borok abo bohai ro rifur mayakho hingkhe bohongni abo kaisa chuk size tongphiko tabuk operation khlaijak bisingo se hingkhe abo rang rirok bagui kuno aswk kuru size mali aswk pai hini size mali abo daily rang no nangui tongkha ta hingkhe aro hor bai sal bai rang no nango hingkhe tei sini yang chubanai nokni kuno thangui laisum kwrwikha ang sajungsi nogo nukhung choli tongnani hingkhe mai mui rok tuni manui kuno kwrwikha boni obostha ekdum obostha hamya wngui tongkha boroko hospital thangui laisuk kwrwi yang nogo cholir kwlang samung nukhungo cholir kwlang samung sajungsi ba hingkhe yang nog nukhungo bo daran cherai gani cherai abo nog nukhungni cholirwui bono kwlangui se yang hospital khe kibisi mara grakho hospital khe yang robo ang rai kwlang thangui yang nukhung cholir kwlangui se ayang thangui se sartangui waisa rok sarni waisa rok haikhe maisu toni charima tong hingkhe borok ang sokjang dino o maisu kwrwini dino khe hospital ni rok yasagui chabai haikhe ma tono o tau jibo sore hem don Debroma hinum joma ha khoroksu tongmani khorongni tongmani hingkhe nukhung chukya ula an dara masa hajar bara thangui tongikha hingkhe bo hajar bara thangui cholirwui rang rok kisa no hoka hingkhe silcharo naikhe boni rang bai hingkhe cover khlaimaya hingkhe bo phai naifeimali tabuk waisa phai thangbai je silchar tlangfru do hingkhe rang bono malik rok chubaui kisa nohorui naimana rang hingkhe bodo suna rok nangula ma thangpioga bo debri laikheno hingkhe yang angse tabuk cholir tonani hingkhe nukhungo silchoro nin babu no dlangmani rang kwrwini bagui do phirogui matu pikha aro success khaimaliya rang kwrwini bagui matu kha tabo kha boro tongkha tabukhe GBO khlaijak ta GBO hingkhe doctor rok tamo sa boni rugi hamchoknani hingkhe tei tamo khlaina na tabuk kaisa operation puila khlaimani iko report mayako borok no hojak test khlaina no hojakni sau hingkhe abo subui rok taka rokle tabuk khulukha hingkhe maiki kisa bwtui rok nungui mankha do mamse takaisa oro pasai phaiba tabukhe o nabio o pass o khaglo chuksai tongphio asugui rok maiata sajakmani hingkhe aboni tabuk x-ray khlainani rok nangmai ta rang rok hingkhe tisi kwrwikha hingkhe yang kisa lukurok thani naimangkha ani kisa choli chukliya no abo sanna bo lasima hai kinima hai bang tu chukliya lasi chukliya kiri chukliya ba chini khaganang Tibrasa rok nang abono kisa naimung songo khoksa khe bono masa khe bono kisa chubajak hingkhe ani babu nang tubui mano naphairok ma uansukha ta ta kaisa koimung songo chini Tibrasa rok no ani account number rirwnai tei phone number rirwnai oro khoksa khungni bono kisa chubajak bai obono ang rirwano tola o rirwano.